Nyi wangalizi mapvidja wale daho la ntsanu kwa ntsanu, ngarona ondelevao libalwao lenda handru za Abbas Mwabadi, huna mwanamshe wa Mansufi, yani mwanamshe wahe Mansufi Mshangama. Apvo nde mana ukana karitsula wa umonisane, humwa beonikana 5 sur 5, iyo usiku wa leo inu, harumwa mashuhuli ya djundrao, harumwa omdji wa Fumbuni, wazirenge zontsi pia, ngwazipartageo, ya utsongesa nyinyi wandru mdjundrao, harumwa entsi ya Farantsa, mdunge ze ndjema zidjundrao, harumwa omdji wa Fumbuni, hau rambe harumwa emvadjini kamili. Apvo ngarenga uri mkusudieni barnamaji ndjema, surtout le mwanamshe watru mdzadze rimwandzao, haina pvanu yadjundrao, ngarimrenga uri mkusudie barnamaji ndjema ya burda. Kamdjwa rawa. Kamdjwa rawa nyinyi. Hodi, hodi, hodi. Hodi, hodi, hodi. Ala, pvandze lazimu mfilmu apvaha. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. Kwezi ha wakala waho mdji wa Wemani, yele daho le nyarume Wemani, kaundo hapvo ha Kasimu, mbaba wa bibi harusi. Ha wakala wahe le daho le Nyabudaya. Daho ikao tsandiso fungwe madjadi, rangu omwando waho mfumo. Amma leo ngaridjo hufupvi ba wandru walemiwa. Sha ndjadjo subuti nikazane pvwatsina hwamba ukana ohandru za uswansani. Na bida na ubaini. Ohandru za Ali Mlamani. Ohandru za Alu Hasani. Ohandru za Abdu Hasani. Ohandru za Saad Abdillah. Ikao owababa walo yapvo, olo ne nkandu. Eya pvayi nkandu, ridongo urumie kanga ndo hara zida, wo papa wa Ahmada Tabibu kwezi. Yadungwa ni Yusufa wa Saidi Hamadi. Kisadari. Yapvo wadjau, ngapvo mwananyasi Mohamed Ibrahim. Ngapvo mtukufu wa Ali Musa, wa Musa Sambauma. Nana Musa Mohamed. Nana wanaume walo dahoni ho. Ikao watrendelwa ni Ahmed Kassim na Mohamed Aissa. Nani mwanashe wao Mustafa. Apvo nge wandru wao wapanga le pvao linu. Pvao ikao. Sufumwa shinwa basi kisani mweka dojo hambari. Pvao ikao linyongoha, litimia, liradjiha. She mana washinda wapanga pvao hama nda linu, ndapvo ikao wao wapanga mendji. Bo Dodi Djambani wayaono, ohawo Nyamwangu wayaono, le pvao lapveshwa Papa Hamada, apvo ngo udjo upange mapvao. Lo waka urionise, o ujuzi wahao wapange pvao hama nde linu. Apvo ngo wari mkale pvao linu, lidje nyilo ohawo Nyahaji. Lidje mze wahatru mze Said Djaffar, no wananya walo yapvo, nano wababa walo dahoni hunu. Ne mazimedji ho ujimlifu wahao, wadje watsanganyihe watowe ze fatiha walipvaze ye mwana hao, mwana hatru, mwananyasi, Sheikh Abbas wa Mabani. Wampvazelo ha furaha, wampvazelo ha raha, wambaliye ha wandru wendji hudjuwa, hudja ho waho Nyabudaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ye djawabu yahe ye salamu inu, mnikiwayo ne majadi yaho pvahanu mwakantsi pvanu. Wenyi utowa ye ardhwi inu idje ibaki ye mimea yahawo hata pvasa inu. Wao ndo wamdjibu ne djawabu inu. Wao ndo wamwambiyaoni, wa alaikum salam wa rahma. Wamdjibu yo ne salamu mwaira pvanu. Bo watukufu, wanadhwifu wa mila. Wao ndo wazaa le daho walo, la le daho linu wazaa wa hantsembe wirifa yu inu. Wo almarhumu Abdallah Saidi yazaa ye koko, yazaa ya wana wanu. Wo Djafari wa Umuri yapvo harumwa ye hasima, yazaa ya wana wanu. Wo pvahanu waliyo waishe salamu mwaira ho dahoni hawo, harumwa ye ardhwi yahawo, wamdjibu unu ka salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. He meze hanywa zahe mtukufu ulo pvanu ramuhatsi ma Mwenyezi Mungu adjo muhatsi na muhatale. Baindi yatrende ya wananyasi walo pvanu, idje idungwa ni bwana Heri, na mze mbaba, na Haji, na Muhammad, nge idje ne mbaba ulozo pvanu Said Ahmed Mlana ukwezi yapvo harumwa le djumba lahe Nyamkanga kwezi. Kwezi. Ika mndru warwane ama hama nde inu randzi, wandru tso iombeleya dua. Wandru waitowa ye matso, yahoye matso mayi. Ba hata wa kwandza ze ndrongo pvanu mndru djwa hudjiriwa na ndrongo hazireme husuda pvatsina upvendza, mndru djwa mzangaliya. Apvo nge ngarambo ukana, أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهمة، من كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين ومن أهوال يوم القيامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Kwezi watukufu. Mwenyezi Mungu hazunguwa isho mwabaliye ka Mungu apvendze. Harumwa shibaliya, hauka nyi roho ndjema ngarizidjuwao. Emiyo yahanyu kayitsina mafundo. Inyongo haka nyi hwandza djazino, adi mkauzihutadjiya randze mahayabira ila djedjo nda lile, weka Mungu apvendze. Apvo ngarambao alhamdulillahi, pvo raomba dua, rapveha ndrume, uka ngaridjoka ufanya ndrongo kadha hata kadha, ngiya ri hantsi na mura djarizishuhudiyao, kwezi. Apvo nge, rirenge isho mwarwawa. Sha isho mwarwawa mwarere ya randzi, mrere ya ukari djari hundru mbeu. Yapvo ritoshe, hapvo rahadja harumwa le djumba laho Nyabudaya zindru ziliyo, zidjulihanao. Ridja harumwa daho. Lendza wandru, wakaridjo handru za mbamboreha. Na mbamboreha uwo mndru yaka pvanu yaruma ze yezi. Yadjibiza wandru ha mirongo. Yadjibiza wandru ha ndrongo. Ahantse miya, mimiya ya. Abdou Hassani leo harenge e makamu, bali ya dhwamini zinu leo. Hamtrendezani bo mwalola mwazaya, ho dahoni ho randzi papa wa Hamada Tabibu. Djekaze bo mwana mwanamshe wangu Yusufa wa mdjisa darini. Apvo ngeri mrengeni, renge isho mwabalia. Abasi ngudjo livalia harumwa unu ndo handani eka Mngu apvendza. Pvatsurike wanu ndo mwona elivare djiviwa, pvora djiviwa leo. Abasi ngudjo fanya djazi inu, ngudjo zitia siniani, yazipveshe mndru adjudjo ka ulole na mwana he mwanamshe eka Mngu apvendze. Na ziri hundre pvatsu, tsena pvatsu, haini yazaya, hundra ne djazi inu, yafunge djazi inu yapvehe, nani yazaya mwanamme nafungiwa djazi inu yapveshewa eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu ngudjo rihantsi na mmo ritimizi izo randisa eka Mngu apvendze. Yatowe ufitina wa kibinadamu, yatowe ufitina wa kishetwani na wa kidjini eka Mngu apvendze. Mwenyezi Mungu yazidishe wo unduhuze, no uwandzani, ulio harumwa malaho yanu yo mayili. Wadje wado tsanganyiha ufanya djazi inu eka Mngu apvendze. Basi, woyi hahisa hafanya dje mlozi, wandzo yavumbulwa kaye mlozi. Au kaye mndru wandzo yavumbulwa, yaswifulwa na ulozi, kaye mwinyimbwa. Oraba kana itso nda mbwani, itso sisa mbwani na husi, eka Mngu apvendze. Wende mndru udjulwa kaye kweli ye mlozi. Yetso sisa mbwani na husi. Hauka wo ndo wakati walozi wa Ikoni wakohenda mbwani, wakohusisa mbwani. Neka mndru hasisi mbwani wakati wa husi, wo ndo wakati ze ntsunga zendawo ze mwendo zahao, na ko mndru yadjuwa ye mfiyo kwatsi he mwendo yendawo. Ba eka mndru hasisi wakati uwo, mndru izidunga hende, mlozi asise makati ya uwo nde mlozi wa kweli. Hauka uwo yehenda, yeudja na mambwe. Yeudja na panganyile. Hadja wenyi ziko wapvasuwa. Ye wenyi zifaya warenge. Wenyi mdji wadjibiwa haka upaliziri ufu. Apvo nge Abasi wende harumwa le djumbe la nya Budaya, wala harumwa le djumbe la nya Hadji rakantsi. Ngaruhambia ukana ngo wendo. Hwisa hwende. Sha ngo ndo wawahe urihe eka Mngu apvendze. Kutsuwa hanayi, baho ndi harumwa djumbe. Ngo ndo wawahe, ukedjo wadja na tsidje na batsa watsanganya ne nyafwa mbaya. Eka Mngu apvendze. Ngokodja mfoma madjuwani. Bawo hadja na engole, haitsanganya harumwa ya mahame. Hadja na ehero mbili mpanga dju. Hatsanganya haradjisa ye amahame, itsanganya ne nyafwa mbaya. Sha izo iruhombiya hususa pvo rilo Mbadjini, ngokodje masudja wa Mbadjini. Owa wana mpanga waengeza ndrila za dongo. Watsa itiso Mbadjini, watsongese Mbadjini ya radjiha hamale. Yandjiya itiso. Yatsongeze Mbadjini, yatsuba waha ngomi, yadja yawahanda ni Fumbuni. Hapvo enyura yaka ndjema. Hapvo esaa yaka ndjema, eka Mngu apvendze. Bahe esaa yahubali yahonde wa nya Budaya, yo ndjema, izo wandisa ngo tutimize eka Mngu apvendze. Ngedjo utimu dje ntsi yahe ngomi, dje ndu baula we nyura ye ngomi, ntsi ngomi ya Fumbuni yakaukaziwa. Na ukuna uparo tsa mndru, bavuni ya uhimili yakaubaliwa, ngaone mazime djiwaho. Ngaono wababa wa hoteli ya pvanu, papa wa Hamada, Usufa, mwana mwana mshe wangu toi pvanu, sha ngaone mazimedji. Aka ngaona ze Kasimu zontsi piya zilo dahoni. Ngaona ze Samadi zontsi piya zilo dahoni wa uhimiliya. Ngedje kaze mbaba ni wadjomba wado yapvo. Bahi, yapvo kudjenda, kudjenda mazamoni bo Abbas, wa Mabad. Apvo ngari mbeshilao ni marahaba, mwaraini wa hadja, hele dzina la Sayyidina Jaafar. Ulo pvanu. Yadungwa ni bwana heri wa Jaafar, Sheikh Jaafar, na mze mbaba Sheikh Jaafar, na al-Docteur Hadji wa Jaafar, na Mohamed Jaafar, ngari mbeshilao ni marahaba, ngudjo rihantsi na mwate ntsura kaizana eka Mngu apvendze, dje rifanye dje zinu, rizika, rimvaze, rimkazeke mba inu eka Mngu apvendze, yadje ho dahoni hahe, yadje angariye izo yalisa, yatimizi Mngu ya mwantsi na mwe eka Mngu apvendze, wanazi wana waili, ya waza ho dahoni iho, Mngu ya mwendjezeze, hauka mndru katsu mwendjeza. Na tso mtini ya baraka harumwa wanao djuwa hatru tsena eka Mngu apvendze, apvo Mngu na redjeze ho malahoni hatru ha salama. Mwenyezi Mngu ya ritiniye wo wana hatru baraka, rwazalwa manga, rwazalwa Ngazidja. Mwenyezi Mngu ya zunguwe malaho, ya rizunguwe si wenye malaho eka Mngu apvendze, ya zunguwe mdji wa Fumbuni, ya ritiye baraka harumwa ze neema zinu ya zendjeze, zidjo rizingamanya hama nda unu mwaha heliza zingamano, tso djuwa ngarifanya udje eka Mngu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatiha. Amin. Ziko mongo mine. Tsenka. اللهم يا من نعمه لا تحصى، ويا من أمره لا يعصى، يا من فلق البحر لموسى والعصا، نسألك بمن سبح في كفه الحصى، وبالقرآن العظيم حرفا حرفا، وبحرا طامسا، و70,000 من الملائكة حارسا. اللهم من أرادنا بسوء أو مكروه أو خديعة أو خريقة، اللهم لا تمكن قلوبهم. اللهم لا تمكن قلوبهم. اللهم لا تمكن قلوبهم. اللهم من أرادنا بسوء أو مكروه أو خديعة أو سوء، لا تمكن قلبه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارددهم مع الأسفلين برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله يا علي يا عظيم، يفعل ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Ewa, mbikiwa hao. مولانا الشيخ عثمان جعفر. Sai, mtelende wa undani. Angalia na dawa za